Capitulum 12. Miles Romanus. Quintus est frater Marci. Julia soror eius est. Marcus et Quintus fratres Juliae sunt. Marcus patrem et matrem, fratrem et sororem habet. Nomen patris est Iulius, matris Aemilia, et Quintus est nomen fratris Julia sororis. Marco una soror est. Juliae duo fratres sunt. Nomina fratrum sunt Marcus et Quintus. Patri et matri una filia et duo filii sunt. Matri Aemilia nomen est. Quod nomen est patri? Ei nomen est Lucius Iulius Balbus. Viro Romano tria nomina sunt. Lucius est praenomen. Id est nomen primum. Balbus cognomen est. Filiis nomina sunt Marcus Iulius Balbus et Quintus Iulius Balbus. Marcus et Quintus praenomina sunt filiorum. Alia praenomina latina sunt Aulus, Decimus, Gaius, Publius, Sextus, Titus. Aemiliae est unus frater, cui Aemilius nomen est, praenomen Publius, cognomen Paulus. Frater Aemiliae est avunculus liberorum. Aemilius autem procul a sorore sua abest, itaque tristis est Aemilia, quae fratrem suum amat. Marcus et Julia matrem suam tristem in hortum ex ire vident, et patrem interrogant. Cur mater nostra tristis est? Julius. Mater vestra tristis est, quod Aemilius procul ab ea abest. Aemilius avunculus vester est, id est frater matris. Mater tristis est, quod fratrem suum videre non potest. Marcus. Ubi est avunculus noster? Julius. Avunculus vester est in Germania. Aemilius miles est. In Germania multis sunt milites Romani. Julia. Quid est miles? Julius. Miles est vir, qui scutum et gladium et pilum fert. Scutum et gladius et pilum sunt arma militis Romani. Miles est vir armatus.